Анай экъечӀна, Иса тилмизарни галаз Вичин ватандиз хъфена. Киш югъ алукьайла, Исади синагогда чирвилер гуз гатӀунна. Адаз яб гайи кьванбуру гьейранвилелди лугьуз хьана: Вичиз гьихьтин камал ганватӀа аку, ада вичин гъилералди гьихьтин аламатар къалурзаватӀа килиг. Икьван аламатар адаз гьинай атанатӀа? Ам харат устӀар тушни? Ам Майраман хва ва Якьубан, Юсидин, Ягьудан ва Симонан стха тушни? Адан вахар чи арада авачни? Абуруз Ам квазни кьаз кӀан хьанач. Пайгъамбар виринра гъилерал жеда, анжах вичин ватанда, юлдашрин ва хизандин арада адаз гьуьрмет жедач, — лагьана Исади абуруз. Адавай ватанда са аламатни ийиз хьанач. Адалай алакьайди азарар квай, анжах са шумудал гъилер эцигна, абур сагъар хъувун тир. Ам абурухъ иман тахьунал мягьтел хьана. Ада патарив гвай хуьрериз физ, гьанра чирвилер гуз хьана.